Non kethurmi ove kimi atum okpran kepamesenji lapen sports anatthu aning keparongji aphan mathapon pen kechengsi All Karbi Anglong 17 arta pinsomar atum aphan Inter Sub Football Championship kepathu Hanjanglangso pathu aklam along kebipon. Patumi Chiti niphai kethom arni Hanjanglangso Sports Association pen chepatirpipon Karbi Anglong Sports Association cherapdun Hanjanglangso Sports Association First All Karbi Anglong Inter Sub Association Under 17 Boys Football Championship kepathu kepangchengpon. Sonsi Karbi Anglong Sports Association lapen Hanjanglangso Sports Association alama Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar lapen Hanjanglangso Sports Association amaiphu Jivan Chandra Pathak atum arideng pensi lama ingthurponlo. Kechengsi kepathupon lake Deihori Rongbongkhat Sports Association pen Japralangso Sports Association angbongsi ingtang kringkrang pen pathu chengponlo. Bangso along aluhi sarpo aman pen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin, Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, Sarupathar MAC Kadom Terangpi, abarim MAC Jivan Chandra Pathak, VDC Chairman Sonaram Singnar pen kedanglok penang an man kedo kethe keding atum chetongdun. Balipathar pen Frozen Terang, Karbi Anglong Live.